Tua ahih leh Pasian hoihnate tu a paisa kal nih sungin ah ka na tuah khakte uh leh bang a, no zong hop sawt nop tawm khat kong nih hong gen pak ding ahi hi. Haksat hun sungin ah, den a i lasak hong hopih aw, hong hopih aw i cihcih late khawng bangci bangin ah hong manpha diak hiam i cih leh, Pasian kammal memorize in i lot ngah tawm khat i na neihte, i haksat hun ciang khawng hate khawng ding kiaukiau e maw. Tutung in ah Pasian hong hopihna diak a ka theih ahih leh, Philippi a lian 4 a neu 6-na, na khat peuhpeuh ah lunghimawh lo kei un la, na kisapna bangbang uh lungdam kohna tawh maw, Pasian kiang na tun un ci khawng hi. Tua ciang ah Rome a lian 8 a neu 28, na khempeuh Topa in ah amah a muangte a dingin ah, a itte a dingin ah hoih lamin a piangsak hi, a cih khawng tangtung toto ahihna teci ka hong pan hi in cin. Tua ciangin ah a diakin ah, a lungdamte tawh lungdam khawm un la, a haksate tawh a na thuak khawm un, ci-in ah Lai Siangtho ah i muh mah bangin ah tutung in ah ka nau neihna vai uh ah pawlpi mite in ah nong kithuahpihnate uh, nong lungdampihnate uh, ka haksatna uh ah nong ompihnate uh hangin ah tua gen dingin ah zong hong ding ahi hi. Khat veivei tak ciangin ah Pasian ciah pen tel haksa kisa maw. Zekai i sak hun om, a kei leh lah kinawh deuh i sak hun om hi. Tutung in ah ko bel a kinawh sa pian e maw. Nau neih hun nai lo pen nei kha mawk hi ciang a, a hun bang hi leh tua zong nei nai lo ding, ni 30 lam khawng hi na. Ahi zongin ah ni kua ni a ka va ki-check up uh leh hong ki-admit ziau hi ciang a, cih ding om tuan lo maw. Ahi zongin ah a hoihna tampi tak Pasian damdam in hong mu to saksak tua pen teci hong pang nuam ka hi a. Ko appointment a va ki-ensak pen, damdawi hun ah ka lawmnu hong check tak ciang a, a so, a pulse pen a beat hat hi ci-in ah hong ciahsak nawn lo in ah hong admit. Amah sung om dai ciang a en bangmah kilawh thei nawn lo maw, a puante hong piakhia un ah, kei tawh nau tawh nurse nu hong kithuahpihte khat tua dan in ah hong liuliau in ah, a kithawi lo lai ciang a lungsim bel van a khai mah bang ciuciau e maw. Tua ngai takin ah, ka sungnu zong hong pai ding hong tung man lo cih khawng, ei bel zong khat e, nau i nu ciat ciang in ah lungsim nuam thei lo maw. Ka neih masak un ah bel a langlang kitai zialzial khin lunghimawh lua ding om lo. Tua in hong hi tak ciangin ah kithuak toto hi. Ahi zongin ah Topa hehpihnate tampi tak nong kithuahpihnate uh maw, a mun a hong pehte, inn a hong paite, ahih kei leh thungetna tawh hong huhte, sum le pai a van tawm piate khempeuh, tuate Topa hoihna note tungin ah ka na sante uh zong hangin ah lungdam kohna teci hong pang ka hi hi. A hoihna khat hong gen leng. Tua ni in ah emergency ki-admit lo hi zenzen leh, ko ka ngaihsutna uh ah bel a nei lo sasa a, hanciam, leiba liang a hanciam sawm a private pa deih sawm a na kihi in ah. Ahi zong Pasian in ah zozo kei ni cia ci in ah, tua ni in ah ut le ut lo thei lo hong ki-admit sak maw. Tua ahih manin ah sum seng het lo a ki-at zo in ah, private hong hi leh bel 70, 70,000 khawng i seng ding maw. Tua pen in ah ci ni. In ah, ahi zong Topa in tuate khawng na theih ciang a, sum seng het lohna mun ah hong neisak in ah, nau zong hoih, a nu zong hoih toto ci ni. Tua ciang phalbi lai ahihna, a hoihna khat, a ki-atna khawng zong dam baih deuh cih khawng a hong om maw. Nasia lo in ah, tua dan khawng in ah Topa in hong hoih, a hoihnate hong musak in ah, bek tham lo in ah, ko sum ka sen nak sang un ah huhna hong kipia ziahziah maw. Pasian hoihna in ah, a langkhat lam ah bel kimen mahmah cih theih khat om in ah, ahi zongin ah a baih tuan lo maw. Na try nop uh leh try thei maw. In ah, a nihna, a deficit ding pen lai, a met a hong pawtkhia. A nihna, ka nau a lian pen siamte admission nading vai tawh kisai zong Topa hoihna khat ka muh khat om in ah, tua nau neu pen ci ni, hong piangthak pen a min Gracie, ci pan ni, a min English min, hemi min zong a mai hi a. Gracie in ah a unu admission nadingin ah sum hong ngahsak ci ni, a tua min ah ka gen nopna khat na telsiam ding om a. Amah etna hong kipia khawm, hong kikhawm sumte khempeuh emergency admission ding khat hong om leuleu in ah, tua dingin Topa in hong zangsak kha lian hi. Kei bel ka ngaih, ka na hanciam le ka thungetna khat ahih leh, education a hoih penpen piak ding cih hi, tate maw. Hi na. A free a kaisak nang zong om mah ahi zongin ah, Christian school ahih kei leh a hoih peuhmah cih ka lungsim om kik in ah, hong influence mahmah Judah te khawng maw, amau bang zong school hoihna munmun khawng a teng mai uh ci mai ni. Tua zah in ah a na om man Pasian tuni ciang dong nakpi takin a zang hi. In ah tua ka thungetna pen hanciam toto, lampi zong kihong in ah, kei in ah hanciam dan in ah bel ka na prepare dan in ah April kha admission, sang kah ding ciang tua hun ciang in ah admission zong piak theih ding, bawl theih ding, tua bel a min ah admit phot ding cih dan a na hi in ah. Ahi zongin ah, nungkal 22 ni Wednesday ni in ah sang ah ka va pai leh, principal pa ka kimu hi in admission room ah, office ah va pai in ci in ah ka va pai leh, "Sir, hih teng na piak kul ding, admission bawl pah ding tua," ci. Ka balance cing liang lo, cing lo teng koi hiam khat ah pan in ah mi khat i khaksak pak in ah, tua ciang in ah, in ah ka gen, hong kipia khawm sum teng tawh admission tua ni in ah va bawl thei pah hi ung cih, tuni in ah ka teci panna ahi hi. Tua ahih manin ah kong hanthawn nopna in ah Topa zia pen khat veve i tel zawh loh hun tam lo ding hi maw. Ahi zongin ah hun lo, lungkia lo in ah, a na zuizui peuh le hang Topa na hoihna pen hong musak veve ding hi. Tu in ah kum bul a kiding lai, kha khat bei nai lo deuh maw. Tu kum sung a tam zaw tham i maban om lai hi. I tuah teitei ding thute ahi hi ka kong gen deuh maw. Tua hun ciangin ah zong Topa kammalte mah, Topa kei a dia hoih hong sepsak ding hi. Pasian in ah geelna nei hi cih thei in ah lungkia lo in ah i upnate nusia lo in ah kiptakin a om ni cih pawlpi mite kong hanthawnna hi. Topa in pangpia ta hen.